Sommerville ydw i. Dwi'n byw yn Hook, athrawes ydw i. Ar hyn o bryd dwi'n dysgu yn ysgol Preseli yn y Porth. Mae o ran o ysgol Proffil. Dwi'n dysgu yn Gymraeg ac yn Saesneg, hanner. Ro'n i'n dysgu yn canolfan dysgu sy'n Benfro yn Neiland. Ro'n i'n dysgu Ffrangeg o'r blaen. A roedd rhaid i fi ddysgu Cymraeg i'r disgyblion yn y PIU. Does dim Cymraeg gyda fi, ac wedyn roedd cyfle i fi i fynd ar cwrs safathol yng Nghaerfyrddin i wneud Cymraeg. Roedd yn arbennig o dda. Ar ôl y cwrs, penderfynais i wneud Cymraeg yn Benfro yn y nos. A dechreuais i bob nos lun gyda Sir Isleik ar y cwrs canolradd. Tair mlynedd yn ôl. Mae Sir Isleik yn arbennig. I ymarfer, dwi'n gwneud sadwrn siarad ac dwi'n mynd ar y cwrsau adolygu dros y haf. Ac nawr, dwi'n mynd i wneud y cwrs uwch dros y haf. Mae'n diolch i dysgu'r iaith. Maes oedd gyda fi nawr. Ro'n i'n dysgu yn ysgol Glanau Gwaun ar ôl y PIU. A roedd y profiad yn arbennig o dda. Dwi wedi bod pencampwr iaith ar y penwythnos Hwyl y Hyder yn Bluestone, dwy waith nawr, i helpu dysgwyr arall i ymarfer yn Gymraeg ac yn just siarad ar y penwythnos. Dysgu Cymraeg wedi newid fy mywyd i. Ces i cyfle i wneud y sabathol yng Nghaerfyrddin. Ac nawr dwi'n gallu dysgu Cymraeg yn yr ysgolion. Mae'n hyfryd.